Rhys a Bowen. Diolch, Dir Prylywydd. Yn ystod yr wythnos diwethaf, dwi wedi gweld y cyfraniad aruthrol. Mae gwirfoddolwyr yn wneud yn gyntaf yn Eisteddfod Urdd, sef yr arbennig yn Margam. A heb gwirfoddolwyr, byddai'r Eisteddfod yma methu digwydd, sef yr Urdd Genedlaethol Llangollen yn Llangollen. Yn ail, oedd Jenny Rathbwn a fi bore yma wedi mynd i gyfarfod banciau bwyd Caerdydd. Pobl o gefndiroedd hollol wahanol, o brofiadau hollol gwahanol, yn dod at ei gilydd i gwneud gwir gwahanol. I lenwi'r bwlch fel y Sioned Williams yn dweud, sydd wedi cael ei adael gyda toriadau San Steffan. Ac yn drydydd, wythnos diwetha, nes i'n weld y Fenrys ar dop yr mynydd rhwng Rhondda Fach a Rhondda Fawr. Ac cwrdda, oedd y tlodi'n amlwg wrth gyrraedd, hollol amlwg. A cwrdda gwirfoddolwyr yna sy'n redeg banc bwyd, banc dillad, yn helpu gyda cynghori ynglyn â tai, a ynglyn â byddai'r, yn helpu plant gyda gwaith cartre, y caffi, pay as you go, unwaith y rhain i gyd yn llenwi'r bwlch mae'r Llywodraeth San Steffan wedi adael. Nath Penrhys cael ei ddisgrifio fel methiant cynllunio, ond mae'r bobl yma'n creu cymuned at ei gilydd. Nawr, un peth hoffwn i godi'n gyflym iawn Dir Prylywydd, yn amlwg swn i'n gwybod beth sy'n digwydd, bod mae gwahanol gwirfoddolwyr yn ei wneud. Yn ddiweddar, yn Nadolig diwetha, oedd pobl yn wneud cynio'r digartre. Nath neb troi lan, hyd oedd y llefydd eraill yn wneud cynio'r digartre ar ddidolig yn Gaerdydd. Ar gwrs San Steffan, doedd dim byd ar gael. Sut ydyn ni'n gallu gwybod y popeth mae gwirfoddolwyr yn ei wneud, y mapio pwysig yma? Diolch yn fawr.